Республика Олоҥхо декадата салҕанар. Бүгүн декада иитинэн уопуттаах уһуйааччы Наталья Мордовская «Саҥа үйэ оҕотун олоҥхоҕо уһуйуу ньымата» диэн авторскай семинары ыытта. Айдааннаахха тоҕолонно, бичиктээх биллэриктээх. Хомоҕой тыл кэрэтигэр фольклор муҥур чыпчаалыгар ыччаты уһуйар кистэлэҥин Наталья Мордовская бүгүн аан бастакытын киэҥ эйгэҕэ сэһэргээтэ. Билигин кини оҕо айымньытын дыбарыаһыгар Эллээйик студияны айымньылаахтык үлэлэтэр. Манна аҕыс саастарыттан саҕалаан 124 оҕо сөбүлээн сылдьар. Кинилэртэн баһыйар өттө уолаттар. Билэн турар олоҥхоҕо оҕону сразу киллэрбэккин. Ол быһыытынан иккис кылааска хаҥа кэлбит оҕолору чабырҕах, норуот ырыата, хоһоон, остуоруйа ити барыта киирэр. Оннук үөрдэбин. Онтон үһүс кылаастан дьэ сыыйа олоҥхоҕо киирэбит. Уопуттаах учуутал үөрэтэр-такайар ньымата ураты. Бастакы сыл оҕолору бөлөҕүнэн дьарыктыыр, онтон икки сылтан анал уһуйуу саҕаланар. Марк Данилов фольклор студиятыгар иккис кылаастан уһуйуллар. Бу сайын кини Чурапчыга Олоҥхо ыһыаҕар оҕолорго бастаабыта, Саҥа дьыл бырааһынньыгын кэннэ Францияҕа барыахтаах. Былыргы өбүгэлэрин туох санааттан оноттон маннык олоҥхону айбыттара, тоҕо кэпсииллэрэ барытын бээҕэр искэр иҥэринэҕин, историяны билэҕин, олоҥхоттон көстөр урут хайдах олорбуттара, туох сиэрдээхтэрэ-туомнаахтара. Оҕо аймаҕы улуу айымньыга сыһыарыы араас өрүтүн бүгүн учууталлар киэҥник ырыттылар. Онуоха олоҥхоҕо сыыйа киллэрии саамай табыгастаах ньыма диэн бэлиэтээтилэр. Даҕатан эттэххэ, Эллээйик студияттан 160 ыччат кынаттанна. Кинилэргэ уол дьарыктара идэлэрин таба тайаналларыгар көмөлөспүт. Трениннэринэн үөрэтэр үксэ. Кылыһаҕын суох буола кылыһаххын таһаарыан сөп. Аны үтүөскэ оккорду оккулаан дуу, массажтаан дуу, онно буолла хайдах интонациялаах биэрэхтээххиний. Наталья Мордовская бүгүҥҥү түһүлгэһиттэн уһуйааччылар элбэҕи туһаннылар. Онтон инникитин Эллээк студия иһинэн олоҥхону тарҕатыыга уонна үөрэтиигэ өссө үгүс үлэ былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай.